Saa sya vilingi wa maũvoo. Matukũ 18 ma mwei wa mũonza mwakanĩ wa 2026 na twĩ wa thanthatũ. Nĩna wĩkwatyo ũendee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩna ũkethya na nothokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana spika wa mbunge nene, ũla nĩ Moses Wetangula, nĩwaumya wĩtano kwĩ atongoi ma makanisa kũtongoesya ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura, na mũno mũno kavindanĩ kaa tweteele ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027. Aineenea kyathĩnĩ kya ngwatanĩo sya mwaitũ ma kanisa wa ACK Mũkodet kũya Mumias, Wetangula nĩwendaa mwaitũ aa kũthuthya ene nthĩ kwosa kura iweta mũtalo mũnene wĩ makanisanĩ wĩ na ivandĩ, ĩndĩ ũyaaĩsa kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura. Ĩngĩ Wetangula nĩwakũlya kwĩthĩwe na ũteti wa mũuo, aikany'a ateti ĩũlũ wa kũvithũkĩanĩa na kũany'a ene nthĩ mĩsinginĩ ya kĩmbaĩ. Sana. Lakini tunawarai baba askofu. Nyinyi unajua baba askofu akihubiri, akisema maneno, hakuna mtu anauliza swali. Tunakuwaomba katika kanisa, muhimize watu wetu. Kama huna kipande, utafute kipande. Kama una kipande na hujajiandikisha kupiga kura, uende ujiandikishe. Lakini ukiingia katika mahali kama hapa, na kawaida wanasema viongozi wabaya huchaguliwa na watu wazuri ambao hukataa kupiga kura. Wewe uko na kipande, hujiandikishi. Tunawaomba ndugu zetu, yale yote wamewaambia, sisi tunataka kuungana kama jamii za region hii, tunataka tuungane, tembee na Wakenya wengine. Nyinyi mama wa Mothers Union, naona mmejivaa vitambaa ya heshima, mnasoma Biblia, mnatulea kwa njia ya dini. Nataka kuwaomba mama muwe ambassadors wetu wa kuleta maadili mema katika family zetu, kwa sababu tunaweza kupoteza vizazi kwa watoto kufanya mchezo isiyo na maana. So ukiwa kiongozi, lazima usikize watu, yale wanakuambia, ndio uende uweze kufanya kazi. Kwa hivyo leo tukiwa hapa, mimi nawarai, vile wenzangu wamesema, chanda chema huvishwa pete. Ambia watu wetu, siasa si uadui. Hatutaki kugombana, hatutaki kutupianana maneno. Tuko sasa na vijana wameingia siasa juzi. Sisi tunataka siasa ya kuzungumza maendeleo. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana kyama kya atetei ma makoani vaa nthĩ ya Kenya nĩkyatangaasa kũtoeesya mũkomo kwambĩĩa Wakatatũ wa matukũ 22 mwei ũũ wa mũonza mwaka ũũ wa 2026. Maineena ĩtina wa kĩkalo mũsyĩnĩ wa Masakũ, matongoew'e nĩ mũnene wa kyama kĩu Charles Kanjama nĩmaweta kana meenda mathĩna ma ũlũsani, kũselew'a kwa amwe ma makoani, o vamwe na kũtũmĩwa kwa nzĩa ila itaĩlĩte nĩ amwe ma asili ma makoani mathĩnĩkĩwe nũndũ nĩkũendee na kũthothea ũvalũku na kũvetanga mũĩkĩĩo wa ene nthĩ ala me na makoani kotinĩ kũla kwĩ atetei ma makoani. Sustained engagement with the judiciary with a view to strengthening the administration of justice, promote judicial accountability, safeguard judicial independence, and address the challenges affecting advocates and court users. In the course of this, several concerns have been raised by members consistently regarding the judiciary. Number one, judicial integrity and corruption. Members have expressed concern over allegations of corruption, judicial misconduct, abuse of office, and unethical conduct by some judicial officers. Number two, delays in the administration of justice. Advocates continue to experience delays in hearing and determination of matters, as well as rulings. Three, registry operations and court administration. Members have reported persistent inefficiencies in court registries. Four, judicial accountability. Members have raised concerns regarding the effectiveness of the mechanisms to address complaints against judges and judicial officers. Five, professional dignity and working environment for advocates. Members have reported instances of discourteous treatment, lack of professional courtesy, and courtroom practices that undermine the role of advocates. Six, case management and access to justice. Advocates have highlighted concerns relating to inconsistent case management practices. What do we want? Judicial accountability. When do we want it? Now. Twĩ maũvoonĩ mokonĩ asomi ma mĩao nĩ kana asomi ma mĩao kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩmanenga silikalĩ masaa 48 kũkalaata ũkunĩkĩli na kũmakomany'a na mĩao ala manatwaĩĩsye kĩko kya kũaa mawokili elĩ kaũntĩnĩ ĩsu ya Mombasa. Nzama ya asomi aa ma mĩao LSK Mombasa nĩtwaĩĩsye maandamano ma Purple Ribbon kuma kĩwanzanĩ kya Uhuru nginya kotinĩ sya Mombasa kũmalilikana mawokili aa Edward Kariuki na Esther Wairimu, vala maineena ĩtina wa mĩatĩanĩo ĩĩ mwene kĩvĩla wa LSK kaũntĩnĩ ĩsu ya Mombasa, Natasha Ali, ũkũweta kana ũaani ũũ nĩ wonany'o wa kwĩkĩa mũvũvũano kana wasiwasi na kwĩkĩa mũisyonĩ ũseseei ma mawokili kavindanĩ kala meũtwaĩĩsya wĩa woo. Trend, it's a big concern for advocates, and without us actually demonstrating and staging a protest, we're fearful that this will be an everyday occurrence. All advocates are doing is basically carrying out our work and our line of duty. And if we are going to be targeted because of the type of work that we take, then I believe that all advocates in Kenya are not safe. This is not the first time that's happening. A couple of years ago, we had Willie Kimani, who was also killed, and every year we hold the Purple Ribbon March because of that. But this needs to stop. There needs to be justice for Kenyans, there needs to be justice for advocates, and we should not have to march and demonstrate in order for us to feel safe as advocates. The first time advocates have lost their lives. First it was Willie Kimani, followed by Kyalo Mbobu, now Edward and Esther. For how long? We have a constitution that stands for the rule of law. If an advocate has lost an argument, you appeal. You do not attack them in any form. We want the rule of law, not the rule of gun or the rule of power or the rule of might, the rule of law. Ndũkathi vaasa, nĩtũkwĩthĩwa twĩsyokethya na maũvoo angĩ ala tũkombanĩsye nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 3 mwei wa 7 twĩ Makĩndũ kwa Ekati Building, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa sivitalĩ mũnene wa Makĩndũ. Wa kelĩ matukũ 4 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 5 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 6 twĩ Kitui Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop, kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Kyamatu Hotel. Wa katano matukũ 7 twĩ Masako Complex Inn, kũthengeanĩa na Automart Supermarket, kũthengeanĩa na Bata. Na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel ground floor, katĩkatĩ wa Automart Supermarket na China Market. O ĩngĩ, wa thanthatũ ũsu wa matukũ 8 twĩ Mũtomo kwa Francis Yanda ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masako, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 9900 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Vinyĩĩa *232*90# wĩkwatĩe ĩvuso ya kũsinda syĩndũ sya lato mũnene ta tũmota, TV ila wĩw'aa kĩsanza sya QLED, laptop, ona viisi wa sukulu kana rent ya nyũmba syĩvo. Kyaku kya kwĩka no kũvinyĩĩa *232*90# wĩyosee kĩla ngoo ĩkwenda, mũndũ wakwa. Maũndũ nĩ confirmed. Wavinyĩĩa *232*90# 632*90#. Finals sya World Cup nivikie. Spain maititiana na Argentina wakyumwa ũũ wa matukũ 19 mweinĩ ũũ wa mũonza mwakanĩ ũũ, na nĩ kuma saa 4 sya wĩoo live kana ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩwanzanĩ kya New Jersey Stadium. Yu ndũkathĩnĩke nĩ vala ũkwĩloela finals sya World Cup, nĩkwĩthĩwa mũthaũki namba 1 nthĩnĩ wa kaunti namba 16 nĩ gavana wa kaunti ya Masaku, Her Excellency Wavinya Ndeti, ekwete mũvĩla ũũ vakuvĩ naku nthĩnĩ wa sub-county syonthe sya Masaku County. Masaku sub-county nĩ mũsyĩnĩ wa Masaku, vau kũng'ethanĩsya na Old Naivas. Mavoko sub-county nĩ Mũlolongo, vakuvĩ na Intercontinental Hotel na ĩngĩ Athi River, o vau kĩwanzanĩ kya Makandara. Kangundo sub-county nĩ vau kĩwanzanĩ kya ngalĩ, sokonĩ wa Kangundo kana bus park. Matungulu nĩ sokonĩ wa Tala, o vau kĩwanzanĩ kya ngalĩ kana bus park. Kathiani nĩ sokonĩ wa Mitaboni. Yatta sub-county nĩ sokonĩ wa Matuu, vakuvĩ na post office, na Masinga nĩ vau ovisinĩ wa tene wa chief. Andũ ma Mwala sub-county nĩ sokonĩ wa Masii, kũng'ethanĩsya na ovisi wa sub-county. Vai ndĩvi ona ĩmwe ya kwĩloela mũvĩla ũũ. Vaa nĩ kwĩloela na kũkathĩĩa timu ĩla yaku nthĩnĩ wa screen nene, yaani mũvĩla ũwene nesa kwondũ wa ũseo wa gavana Wavinya Ndeti. Nĩ finals sya World Cup, Argentina maititiana na Spain. Lilikana nĩ kwĩsĩla mũvea wa mathaũ silikalĩnĩ ya kaunti ya Masaku ngwa ũtongoi wa Her Excellency Gavana Wavinya Ndeti. County Government of Machakos, chakula mezani, pesa mfukoni. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twende na kũmanĩthya. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũnini wa County Commissioner kana DCC wa Kangundo, Aaron Kamau, nũmya ũkany'o kwĩ ene nthĩ ala mambĩĩe mĩtuo ya kũthĩnza mang'oi isionĩ sya Kangundo ya umĩlonĩ wa sua. Kamau eneena nthĩnĩ wa valasa kĩsionĩ kya Kakũyũnĩ, easya kana ũng'ei wa indo vamwe na mang'oi nũendee na kwĩkinyia, na ve vata ene nthĩ makamanya umo wa nyama mbee wa kũthooa sokonĩ. O ta ũu nĩwendaa ene nthĩ kũkũna livoti maovisinĩ ma serikali ĩla makũsĩĩa syĩko ta isu ndũanĩ. Sir, hii area is well populated. Sub-locations. Sir Lucas Ndambo. Kuna wizi umeanza kufanyika hapa, na hii ni kwa sababu ya afya yetu. Wizi na kuchinja punda. Na saa hii tunapozungumza, tuna suspect ambaye tuko naye na tunashuku kwamba anachinja punda na kuuzia wananchi ambao hawajui kwamba hiyo nyama ni ya... Tafadhali, tafadhali, usinunue nyama kama hauna uhakika hiyo nyama imechinjiwa wapi, kwa sababu huyo punda amechinjwa anaweza kuwa ni mgonjwa. Na kama wewe una punda na hiyo punda imepotea, imefika asubuhi, ulikuwa na punda umefunga mahali lakini imepotea, tafadhali peleka hiyo report kwa polisi ama kwa chief ama kwa assistant chief, ndio tuchunguze kama punda amechinjwa, na kama amechinjwa, tuhakikishe hiyo nyama hailiwi na binadamu. Sawa sawa? So, tunataka kuwashukuru, tushirikiane na nyinyi. Na sasa ACC yako wapi? Na timu yako? Sasa uko na ofisi. Tunataka wananchi wahudumiwe, kwa sababu ofisi iko, wapate huduma, hatutaki malalamishi. Sawa sawa? Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana asyai nĩmakũlw'a maendeee na kũlũlũmĩĩlya maũndũ ma kĩthĩo syananĩ syoo ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya nĩ syana syĩ na ũmanyi wa kĩthĩo kya mbaĩ yoo nĩ kana kwaĩlya mĩtuo yoo na kũelewa maũndũ ala makonetye syĩthĩo kwĩanana na mbaĩ syĩ kĩvathũkany'o. Aineena na aandĩki ma maũvoo, mwalimũ mũnene sukulunĩ ũmwe kauntinĩ ya Masakũ, Madam Geraldine Ndaisi, nĩwaweta kana nĩ ũtanu ĩla syana syanewa myanya ya kũtanĩa mũthenya wa kĩthĩo, nũndũ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũlũlũmĩĩlya wendo na mũuo katĩkatĩ wa mbaĩ syĩ kĩvathũkany'o sya Ũkambanĩ. Karo Mũnyoki nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Aineena ĩtina wa kũtwaĩĩsya kyathĩ kya kũtanĩa mũthenya wa kĩthĩo sukulunĩ ũũ, Madam Daisy, ũla nĩwe mwalimũ mũnene, nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ mũvĩa wa kĩsomo, asyai, o vamwe na alimũ kũendeea kũkwatĩlĩĩla na kũthingĩlĩĩla maũndũ ma kĩthĩo nthĩnĩ wa masukulu, kĩthitonĩ kya kũnenga amanyĩw'a ũmanyi ũla waĩlĩte, o vamwe na kũlũlũmĩĩlya ndaĩa ya syana kũla kwĩ asyai moo na alimũ. Kwoou kĩla ndĩtonya ũthuthya Ministry of Education nĩmahakikishe kana kwa, ona ketha mainasoma, maineka indigenous language, nĩmeetha mena labda o ĩvuso ya kwĩtha na kyathĩ ta kĩĩ kitũ kya ũmũnthĩ, vala syana itonya kũmanya, o, ve mũndũ ũngĩ wĩtawa Masai wĩkĩaa ũna, ve mũndũ ũngĩ wĩtawa Mũkisii ekĩaa ũna, ve mũndũ ũngĩ wĩ Mũkamba, Akamba mekĩaa ũna, na kyetha kĩlĩ ũkethĩa nĩmekũelewa. Lakini sana sana andũ ala maĩlĩte kũendeea kũtũendeesya kĩthĩo kitũ nĩ asyai, nũndũ asyai nĩmo mesĩ na nĩmo maumĩte kw'o. Ona syana sitũ mbingĩ iyĩnũkaa, kwoou syana ila syenũka mũsyĩ maneene, etha Kĩkamba mayĩelewa, maelewa ũmũnthĩ, ũmũnthĩ nĩmanĩw'e makaelewa. O kavindanĩ kau, Madam Daisy nĩwaweta kana syana mbingĩ syanangĩtwe mĩtuo nĩ kũlea kũmanyĩw'a maũndũ ma syĩthĩo, na nĩ kĩndũ kĩla kĩtumĩtwe amũika aingĩ mambĩĩsya kwĩkĩa ngũa ila sitaĩlĩte na kwĩka maũndũ mate na ndaĩa ona mbee wa asyai moo, nũndũ wa kũkosa ũmanyi ũkonetye kĩthĩo kya mbaĩ yoo. Syana ila twĩ nasyo yu ũmũnthĩ nĩkwĩthĩwa twamalekeilye malikwa mũno nĩ kĩla twĩtaa western culture, na mendaa kwĩthĩwa me asũngũ moolwa kana twĩ Africans. Kwoou nĩkwenda kũthuthya asyai o vala maĩ, nĩ ũseo ũkavundĩsya kana kaku kũla kaumĩte, nũndũ twaendee ũndũ tũendee, ve ĩvinda yĩkavika wĩthĩe ona syana sitũ iyĩsĩ. O ĩngĩ nĩwaweta kana syana ila syana syĩ na ũmanyi wa kĩthĩo kyoo nĩ nzĩa ĩmwe ya kũendeea kũlũlũmĩĩlya mũuo na kũelewa kana ona ĩla kwĩ na ũsakũani ndwaĩlĩte kũvathũla mbaĩ, ĩndĩ nĩ kũsisya atongoi ala aseo na matonya kũtwaĩĩsya na mbee nthĩ ya Kenya. Yu aimenda asyai kwĩyova kavyũ kũlĩ na kũmanyĩsya syana syoo maũndũ ma kĩthĩo, na mũno mũno ala mekalaa masokonĩ. Kenda kwĩkũna kethĩwa kĩvo katika nthĩ yitũ, nĩ ũtũtetheesya ona vala twendete katika ũsakũani witũ wa mwaka ũla ũkĩte, tũikethe na andũ mekwasya, "Nyie nĩ Mũkamba, nĩsakũa Mũkamba kana nĩsapoti Mũkamba. Nyie nĩ Mwĩkũyũ, nĩsakũa Mwĩkũyũ kana nĩsapoti Mwĩkũyũ. Nyie nĩ Mũnzaluo, nĩsakũa Mũnzaluo kana nĩsapoti Mũnzaluo." Yu tweethĩwa twĩ embrace kĩla ũmwe witũ, ũkethĩa ona katika ũsakũani witũ, tũkasya twenda ũsakũa mũtongoi ũla tũkwona nĩwaĩle, tũteũsisya vala umĩte. Kwoou twamina kũsomethya syana sitũ kuma masukulu, nũndũ nĩmo mekwĩtha me atongoi ma ũnĩ, kĩndũ kyu kĩkamatethya mũno. Ndilivoti Vilingi wa Maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Maũvoo asu make Karo Mũnyoki nĩmo matũvikya mũthya wa maũvoo maitũ ma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nyie nĩkwendeea ũsyaĩĩsya mwaĩlu wa ilungu ila syatialya vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtawa Betty wa Mwania, tinda nesa.